Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Samo-samo kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnyo, ambo hormati para pengurus pembangunan Masjid Darul Ulya Koto Tinggi. Kecamatan, Bu, apo, Bu? Baso, Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Wabil khusus kepada seluruh masyarakat yang hadir, baik bapak-bapak maupun ibu-ibu, majlis taklim, seluruh dunsanak yang telah hadir di Masjid Darul Ulya pado siang kini. Partamo sakali, Bapak Ibu, mari kito basamo basyukur kapado Allah. Karano kito sangat manyadari, Bapak Ibu, sampai kini Tuhan masih maidupkan awak. Baa raso amak-amak, lai iduik rasonyo awak? Cubo jawab, sia maiduikan? Saparo baru, sia maiduikan awak? Bisuak kok mati, sia mamatian? Lanjut, kok kayo, sia mangayoan? Kok bansaik, sia mambansaikan? Kok bacarai, sia mampacaraian? Ingat selalu, Ibu, apapun yang terjadi, mambawa kito mangana Allah. Oleh karena itu, mari Bapak Ibu basamo kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, lagi, Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kito kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani di sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Apak-apak maleh je, Pak, sabananyo. Takana lo den apak-apak, bako aniang ni. Ah, masalah ya, Pak. Ah, takana dek ambo pulo ye. Ambo patang, Pak, sakik kalamari di Madinah, Pak, Ibu, ye. Ampia manangih ambo baco salam ka Nabi. Ko lah ambo bao apak aniang, apo masalah apak kini? Caliak gambar situ, Pak, takana dek ambo makam Rasulullah. Apak lah ambo bao, tu lah lihat. Nabi besar Mustafa Muhammad. Makasih, Pak. Mode itu caro Pak, Pak, bakai-kai tu, Pak. Tarih lah kan. Baik. Pendahuluan kato, salam kemuliaan ambo cukupkan sedemikian saja. Janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Lah dimulai tadi dek Bapak Ustadz Warlis, bahwa lah nyo tanyo kito sadonyo, apokoh kito ingin masuak sarugo, apo masuak narako? Lai agak anam urang manjawab sarugo tadi, nampak dek Bapak. Cubo ambo mananyo, Bapak. Baa, Bapak Ibu, kito nak masuak sarugo, nak masuak narako? Nak indak sumbayang tu gai masuak sarugo lo nek tu. Ado lo dek Mak Haji nyo sumbayang ndak ado, ka surau ndak ado, mangaji we ndak ajan, baco Quran ndak pernah, majlis taklim ndak amuah tibo. Ah, ditanyo a ka sarugo lo rencana e. Kan mustahil. Baso urang e mustahil, baso urang e. Baso awak e impossible nasional. Kalau baso awak e ndak mungkin. Nah, ado satu ciek alah e do, Bu. Ko sarami ko, ko nagari Bapak Ibu, Koto Tinggi ko rami, Bu. Ah, ko mah bantuak e nan tibonyo, Bu. Ah, ko maaf, ambo singajo, Bu, ndak nak pakai mic, ndak baa doh, Bapak Ibu. Ko bantuak e nan tibonyo, Bu. Nan tibo nan lah banyak ko, Bu, ah. Kalau disurvei lo ko, ah, lulus boneh sadolah ko dah, Bu. Ambo yakin ado tadi pagi nan ndak sumbayang subuah. Tadanga lu, Pak, banginyo ko, Pak. Ndak buliah doh, Pak. Ngaji ko dari awak untuak awak lah, Pak. Beko di YouTube nyo caliak tu, Pak. Lah, kalau iyo itu niat awak, pastikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kecek Tuhan, kalau urang Ulakan kecek Tuhan, Bu. Kalau awak di Agam ko kecek Tuhan. Kato Allah dalam Al-Quran, "Tagok-tagoklah engkau, kuaik-kuaiklah engkau dengan aturan Allah." A mukasuik tagok ko, Tuangku? Tagok ko bahaso Agam e tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Tu tagok bahaso Agam. Ambo urang Agam, Pak. Ambo urang Agam Barat. Awak urang Agam Timur namonyo. Calon bupati Agam Barat jo Agam Timur, manang je Agam Timur je. Baa tu, sabab urang banyak siko. Kalau urang Tiku, barana lah banyak deh. Tapi kalau urang ateh, urang Baso, tambah urang sampai ka Lasri situ sadolah, eh, sampai lo ka kuliliang Bukik Tinggi ko kan urang Agamnyo. Kuliliang Kota Bukit Tinggi Agam. Manang aja, Pak. Tapi kito kini bukan masalah calon mancalon. Kito masalah ambo tadi maikuikan ustad tadi. Nyo awak lah nan ndak masuak sarugo nampak dek ambo tadi. Mako syarat masuak sarugo utama, utamonyo adolah tagok dengan agamo Allah. Lai ka talok dek urang siko masuak sarugo, ambo ndak yakin. Masuak sarugo talok dek, Bu. Aniang baa je, Bu, ndak ngarti, Bu, masuak ambo doh. Panok si, Bu. Takuik, Bu, caliak ambo. Anok men nyo. Kalua baso, Bu, basuang, Bu, di Bu dah lah, kato. Nah. Syarat masuak sarugo itu mamacik arek, mangganggam taguah aturan la ilaha. Ndak bisa doh, dunsanak. Awak ka masuak sarugo, tapi aturan Tuhan batingga sadolahnyo. Kalau ka mambayia pajak, Pak, tasasak emang, Bu. Ko mati pajak oto awak lai je. Kalau aturan urang, Pak, sagan eh. Baralek kanai undang, apolagi namo undang tu mak datuak, apolagi namo undang tu wali nagari, wali korong, pemudo. Wah, sagan nak tibo. Tapi katiko Allah maundang, manyomit tadi, ko nak batar ngadu urang. Ah, kato Allah, "Hayya 'alas shalah." Mangko ambo sambuang, Bu, kalau pendek tu ndak rancak bunyi tu. Ah, kato Allah, "Wahai masarakaik Koto Tinggi, sumbayanglah. Sumbayang, hayya, marilah solat." Apokoh ndak tadanga di urang Koto Tinggi baso ini? Tadanga. Apo nyo ndak tahu sumbayang tu wajib? Tahu. Apo nyo ndak baraja solat? Baraja. Tapi kenapa tu nyo ndak amuah sumbayang? Permasalahannya apa? Impossible. Nyo nak salamaik, tapi nyo ndak amuah dakek dengan urang nan bisa manyalamaikan. Nan bisa manyalamaikan tu, maaf, uda-uda, pak-pak, ya. Ndak pitih ke dah. Ndak lo pangkek tinggi. Kok bisa nak manggantian Pak HWR tu jadi bupati bisuak, eh? Kan Pak HWR bupati awak kini ndak? Ya. Ah, ya. Alun ka salamaik ke awak jadi bupati leh. Kok bisa nan manggantian gubernur Buya Mahyeldi tu, bisuak ko nyo banti awak di gubernur. Ndak lo ka salamaik lo awak tu lo dek gubernur awak tu. Oh, Jokowi baganti Prabowo, mati awak jadi Prabowo, jadi presiden, salamaik awak dek presiden. Ndak. Tu baa nyo, apo, ado juo lai yuang, la ilaha illallah. Baa ndak jak tadi yang lakak. Ayo, amuah lamo ngaji kan. Iyo. Makasih, nakan. Jadi, jan salah, Bapak Ibu. Awak kan iko permasalahannyo. Wak cari pitih banyak-banyak, kato awak kok lai sanang awak dek pitih tu, Pak. Kironyo mamak lah banyak lo pitih awak, ndak lo sanang awak doh. Wak cari lo pangkek tinggi-tinggi, lah tinggi sangaik pangkek awak, lah bapak urang ka sakampuangnyo ka awak. Siko urang ndak punah, kalau di Pariaman urang. Pi Buk ngarati bahaso ambo nyo kan? Beko kalau ambo tiru bahaso siko buruak bunyinyo, Buk. Awas ambo salah. Ya. Sudah tu, Bapak Ibu, lah dapek sadonyo dek awak, arato lah dapek banyak. Kok HP mo sadang mangaji, HP jo awak caliak lai. Lah rancak HP lah 16 juta bali e. iPhone lah namo itu. Batua, Pak. Alah, iyalah. Makasih, Mak. Lai tarang, Buk? Ndak pamik tarang ai kan? Kau urang ko untuak urang lua deh. Kau mik ko urang lua punyo, Pak. Iya. Oke. Jadi, Bapak Ibu yang ambo hormati, kiranya, "Al-yauma malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim," kecek Allah. Pado hari itu nanti, harato kito, harta kita, jabatan, anak-anak awak bapangkek, anak awak palisi, Tuangku, anak awak tantara, Tuangku, anak awak pejabat menteri, lah di-reshuffle tadi, lah ditukar jadi menteri anak awak, Tuangku. No problem, ndak ado masalah, ndak ado gunoe nanti di akhirat, kecuali hatimu yang tenang dengan la ilaha. Maaf dunsanak, jan awak salah piliah. Dang awak tapiliah dek awak dunia. Sahinggo awak lah takicuah, Pak, dek dunia. Dek mancari pangkek, kadang-kadang urang lain taburuakan. Dek mancari pitih banyak, kadang-kadang nan rancak bakecek buruak, nan buruak kecek rancak. Lai dapek pitih tu, Tuangku? Dapek, Pak. Lai dapek pangkek tu dek awak, Mak? Dapek, dapek pangkek tu, dapek. Istri cantik, dapek. Tapi hati-hati, bahwa di hari itu nanti, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tashhaduna arjulahum bima kanu yaksibun." Hari tu nanti muncuang kito ko diagiah siko namo, Ibu, di kampuang ambo gombok namo, Ibu. Siko kuro-kuro. Mak, jago na mak ko, cak. Mak. Oh, Mak. Apo namo itu, Mak, nan tek, cak masuak, anu namo tu? Kuro-kuro namo siko tu. Ah, muncuang amak. Amak dak tahu, amak lalok, dijago lah amak lai. Amak lah di muko duduak lah. Alah, jago amak, santiang amak, amak tu. Nanti di akhirat muncuang awak nan mangecek kini ko, Pak, ndak bisa bakelah lai doh, Pak. Ndak bisa mangecek lai. Dikunci jo kuro-kuro, jo gombok, kak. Ha, lakek. Bo ka cubo ngecek indak. Kalau kini, uni ciro taluere, mado, sumpah den. Bisa. Kini bisa basumpah palsu ka awak. Ndak ado doh, ndak ado, mado, mado. Tapi kalau nanti di akhirat, muluik digombok. Asai lah, Mak. Kalau kami laki-laki, ndak ado muncuang kami urang doso tu, Bu. Ado tadanga dek mak urang laki-laki bagunjiang? Ah, salah ibu tu. Ah, bagus, maota. Kalau maota ko duo versi, Bu, ado nan badoso, ado nan bapahalo, Bu. Tapi kalau bagunjiang badoso sado alah, Bu. Tu beda, eh. Contoh, agiah contoh, Bu, eh. Pulang apak-apak ko suruah beko, ah. Tibo lah pamota, nan di ota ni Muhammad Arif. Muhammad Arif tu iyo lasuah awak mangaji dinyo, mangarati bana awak dinyo. Kaji ndak ado nan ado, cuma lasuah bunyi e masuak di pangana awak. Ndak doso tu, Bu. Mampota nungku di ateh kebenaran. Tapi kalau ibu kan indak, pulang baralek di rumah urang, la ilaha illallah, samba di ko ndak tagaso garam. Apolagi nampak inyo nak daro, nak daro hitam, hitam sangaik dek ko nak daro. Sangaik ka hitam. Malasuah ota tu, Bapak Ibu. Dilarang oleh Allah, "La yaghtab ba'dukum ala ba'din." Jangan sabuik-sabuik aib urang. Jangan sabuik-sabuik kasalahan urang. Jangan kamu omongin aib orang lain. Kini, jo media-media, ni adonyo nan buruak, nan buruak tu capek viral, Ibu. Masuak ambo ciek, ambo kadang viral lo dek, Pak, mah. Nan rancak ndak bara viral, Pak, tapi nan buruak itu, Pak, sahari dia mau 15.000 urang nonton, Pak. Ado perzinaan, perkosaan, sabanta tu ser lah, tahu urang sado alah, Pak. Sebenarnya ini ndak boleh diposting. Yang buruak ndak boleh diposting soalnya. Cubolah pikir, Pak. Kalau nan buruak diposting, artinyo kito kan mambagikan aib urang. Bagiah contoh dek amak dulu deh. Kanakan ambo tasa ko, ah. Nampak dek awak dikonceng urang laki-laki. Awak ndak tahu doh nan mangonceng tu kironyo ayahnyo atau kakaknyo. Akan, "Oi, tasa kini ko lah raun jo urang lain." Lah dipoto, lah dikirim. Lah tercemar. Padahal nyo dikonceng dek kakaknyo. Nan mambawa jo tu mamaknyo. Bakonceng balakang onda. Bakonceng ko lai tahu ibu? Ndak jo tahu ibu doh. Apo bahaso siko nan tahu urang siko lai? Bagonceng. Ah, iya. Nampak dek awak? Dikecekan ka urang, apolagi di media, apolagi di YouTube, di Facebook. Tahu urang sado alah ai. Apo jadinyo, Tuanku? Doso taiyo taindak, fitnah akan beredar. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu, hati-hati di zaman kini. Hati-hati di zaman digital ko, Bu. Ambo caliak yo, sajak ambo mulai turun di hotel, Bapak Ibu, sampai ka Makkah tu, sampai ka musajik yo. Ambo caliak urang, kalau dulu, Bapak Ibu, awak kalau basobok jo urang basapo, di ma dah? Kalau kini ndak, nyo main HP nyo lai. Ha, kalau tantuak ado kopiah datuak dipijak nyo, cek. Ndak model tu kini, nak, Mak. Kalau dulu takana ado, Mak. Sangkek ambo kan dulu ko, Mak, permisi. Dulu ambo, Mak. Dulu ambo, Da, dulu saketek, Da. Kini ndak ado lai, Da. Habih raso Minangkabau kito, habih adaik kito. Nah, oleh karena itu Allah mangatokan, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Pegang teguhlah aturan Allah sekalian, jangan bercerai-berai. Aturan Tuhan, nan partamo sakali, ingek, asyhadu an la ilaha, syahadu anna Muhammadar. Alhamdulillah, alah sado lah, Bu, lah. Alah sadai awak sado lah. Jawek lah, Bu, ambo baranti ngaji lai, Bu. Ambo tanyo, Bu, kalau ndak manjawek tu ibaraik gayuang ndak basambuik, Pak, ya. Gayuang ndak basambuik. Ya lah, oke. Kalau masalah syahadat, Tuanku, oke deh. Lah kami baco, kalau kami laki-laki minimal wakatu basunaik dulu, Pak. Kalau sunaik. Alah, alah sado, Mak. Anak ambo je kuan sunaik. Nah, kalau sunaik. Tantu urang sunaik. Cameh lo, eh. Alah. Alah. Jan cameh lah, Pak. Buya nak bagi. Lawak saksikan Allah Tuhan, Muhammad adalah Rasul kita. Sudah nyata, sudah dikatokan di hati kita, diucapkan dengan lidah, dibenarkan dengan hati, insya Allah. Walhamdulillah, Tuhan awak Allah. Masuak nan kaduo lai, Bu, nan agak barek ko, Pak. Nah, indak bisa ditawar. Indak bisa diago doh, Pak. Apo yang kaduo, Tuanku? Wa yuqimunas shalah. Mandirikan mereka akan sumbayang limo kali sahari. Ah, ko yo agak barek ni, Bu. Bagi sia barek tangkok dek, Bu? Sumbayang tu bareknyo dek urang nan pamaleh atau urang nan indak amuah. Sabananyo solat tu indah bana, Bu. Pagi awak lah jago. Cubo ibu mandi pagi. Ndak usah mandi janabat, mandi biasa aja. Awak kadang mandi, awak kan bilo lah wajib je awak mandi. Akan galak itu ah. Kena mudo-mudo ko takana dek. Cubo ndak wajib mandi dek, Pak. Taruihlah lo ke jam 9. Apolagi di baso ko lagi dingin sangaik. Anduang alo dek anduang. Ndeh, ibu maaf, anduang tu bana. Lah coba, solat itu, Bapak Ibu, mengatur kita dalam hidup. Jadi apapun acuannyo solat. Solat itu, Bapak Ibu, pengaturan terbaik di dunia. Ndak ado, oh, cek awak, aturan pesawat tinggi tu, oh, lu manga-manga lai, Pak. Aturan pesawat bisa delay, Bu. Picayo ndak, Ibu? Awak ka Jakarta jam 7.30 di Padang. Lah barangkak awak jam 4 pagi siko, Bu. Lah duduak awak di pintu 3. ka Padang, jam 7.30 barangkek. Kiro tahu-tahu, keberangkatan pesawat Lion Air tujuan Padang delay 2 jam, diundur jadi jam 11. Aduh ajo. Pi sumbayang pernah ado diundur, Bu? Kini ari ujan, sumbayang luhua sanjo je beko jalai ado. Awak dinginan pagi kini, Tuhan, sumbayang subuah beko lah jam 9 siang. Tidak bisa. Ndak ado delay. Maka aturan Allah nggak bisa ditawar. Tapi aturan Allah, Bapak Ibu, kok kareh yo badantiang-dantiang, baa kato urang Minang tu, Pak? Kalau lunak e, kareh bisa disudu. Lunak e badantiang-dantiang, tabaliak, Pak. Iyo, urang Minang model tu. Tapi urang banyak ndak paham tu, Pak. Kalau aturan Allah, kalau ndak solat awak, Bapak Ibu, subuah, wajib bayar. "Man nasiyati salah faqudiya," kata Rasulullah. Barang siapo lupo, barang siapo talalok, barang siapo, namo tu, pingsan, mako sumbayanglah bilo awak jago. Bisa awak manjagoan diri awak tok sumbayang, Bu? Pikia-pikia lu, awak sadang lalok. Bakaruah lu misalnyo tu. Tu subuah masuak. Oh, jago-jagolah bakaruah jo ang, kecek awak ka diri awak. Lai bisa? Ah, ndak bisa doh. Ah, bilo awak sumbayang di, Bu, tu? Bilo tajago. Iyo, awak tajago lah jam 9 tu, Angku. Iyo, jam 9 meh lah, kan awak talalok tadi. Ah, ibu-ibu ko ni nak amuahnyo. Kadang disasek lo awak dek apak lo jam 8 sumbayang ajo ko lai je. Siko pakai lai, pakai li, ndak tahu lah ambo baso siko. Pakai lai juo. Lah jam 8 apak ko solat jo lai, solat ko solat duha je. Bukan solat duha, memang solat subuh. Ambo talalok. Urang azan kalau talalok, yo bana lalok tu pun ndak tadanga doh, Bu. Sabab bilo lalok tu awak talingo ndak mandanga lai, Pak. Basir awak ndak maliek lai, Bu. Kalam awak ndak bakato lai. Kironyo dek latiah bana. Malam ado acara orgen tunggal, dihadiri Misra Molai. Lagu Dikijoknyo Den lo lai. Dikijoknyo den, dikijoknyo den, aden ndak namuah doh. Tu lagu, eh. Dikijoknyo juo, den amuah je lai, gitu kan. Kiro ari lah jam 1 malam. Pulang Bapak Ibu ari jam 2. Tibo di rumah Bapak Ibu caliak HP lo main slot. Anu begini tu, main lot lo dulu. Dulu pemuda kini adiak-adiak pemuda, bapak. Ah, kiro lo jam 3 lai. Jam 3 talalok, ambo yakin, Pak, ndak tajago jam 5 tu. Jam bara jago? Apolagi amak-amak kini lah mulai lo bajoget nampak dek ambo. Jan sato-sato, Mak, sagan ambo, Mak. Oi, sagalo amak-amak nan di ateh umua 40, kalau baralek ka rumah urang, jan sato bajoget. Ndak bantuak urang nampak dek ambo tu, Pak. Baa, amak suko lo mancaliak deh? Ndak. Masuak lo dalam Facebook tu dah. Disiarkan langsung, katanya orang Minangkabau. Malu awak sa-Minangkabau, eh. Malantiak-lantiak model ko nampak dek ambo. Apo ko? Bantuak hantu, bantuak. Kalau kecek mamak kito di siko kan, maaf, Pak, eh, nan ka dikajoan ko kan karajo awak. Kalau angkek si Tasa ko, ha, ndak baa ko doh, bajoget. Memangnyo anak gadih, anak muda. Tapi kalau lah baranak limo, mangalatiak-ngalatiak, bantuak setan bantuak. Abah-abah puluik-puluik lo model ko nampak. Apolah namo. Kan lah nampak dah, Wak. Kan dek basiaran, dek basiaran di Facebook, alah maniru lo urang baso ko. Urang baso lah sato lo maniru model tu. Alah bajoget lo di bawah pentas, lah digas lah nampak dek ambo. Sia mancaliak tu, Tuangku? Urang Medan. Lu sadonyo tu di Medan, dah caliak tu, Pak. Urang Jakarta, urang Palembang, urang Pakanbaru, nampak tu, Pak. Kalau share Facebook tu, Pak, seluruh dunia urang mancaliak. Ambo di Makkah, Pak, ya, tampak dek ambo, Pak. La ilaha illallah. Sampai lo ka Makkah ge nampaknyo urang Minang bajoget-joget, urang Minang bacaruik-caruik. La ilaha illallah. Di HP ko hati-hati, Ibu, bisa manjadi awak mambuek celengan doso, bisa lah mambuek celengan pahalo. Baa lo tunggu nampak ceramah Pak Somad, nampak ceramah-ceramah yang hebat itu yang bermanfaat, Bu share, Bu bagian. Sakebetulan nampak ambo di Ibu sakali-sakali lewat, oh, ini Muhammad Arif Oyor, share. Nampak di urang, bapahalo Ibu tu. Tapi kalau urang bajoget-joget tadi, ibu share, lai caliak jo urang ibu badoso. Sayo lah ibu. So apak-apak ndak ado ma-share tu ndak. Kami laki-laki ndak ado tu, ibu. Ibu-ibu yo karajo. Ado, Bu. Ah, tapi ndak apak-apak siko tu, Bu. Apak-apak jauah mungkin tu. Lah, kembali ke persoalan kita, masalah aturan Allah nan kaduo, solat limo kali sahari. Solat adalah tiang agama. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Baso awak baso e, solat adalah tonggak agama. Barang siapa solat, artinya dia beragama. Barang siapa tidak solat, artinya dia tidak beragama. Maaf ibu, kalau awak ndak sato sumbayang, sabananyo agamo awak tu ndak ado doh. Tapi kalau dikecekan ka urang ndak sumbayang ko kadang bangihnyo udah mah, bangih lo ka ambo mah. Ndak baagamo baa kami dek tuangku je. Sumbayang den indak tuangku je. Cilok ndak ado den doh je. Padiah lo jawab. Den sumbayang den indaknyo je. Makan anak den banyak di den je. Oto den Innova je. Alai je. Urang rumah den urang ke je. Urang dapek rumah den. Padahal Nabi mangatakan, Bapak Ibu, "Man taraka salah," barang siapo maninggalkan salat, "faqad kafara jahran." Barang siapo yang tidak melaksanakan salat, yang meninggalkan salat, maka mereka nyata kafir. Bahaya, Bapak Ibu. Kadang-kadang awak maleh sumbayang tu. Dicaliak urang sumbayang, ndak sumbayang tu samo je. Si anu lai sumbayang tuangku. Si anu ndak ado sumbayang doh. Tapi kadang-kadang banyak lo pitih urang nan ndak sumbayang ko pado urang nan sumbayang. Baa nampak dek mamak? Mah, banyak pitih awak pado urang Cino. Urang Cino kapie. Awak siko Bapak Ibu, ah, galiak awaknyo, ah, sawak di Baso, Bu, paliang ladang, eh. Ko kulik manih nampak ambo je. Kulik manih, pinang. Murah sado kini, Bu. Pinang murah, karambia murah, sawit murah, sadonyo murah. Tapi walaupun awak kini, Bapak Ibu, di negara kini bacaliak, yo, ekonomi naiak katonyo. Tapi bacaliak masyarakat, bansaik. Tapi walaupun takah tu bana awak, Bapak Ibu, kito tetap melaksanakan solat limo kali sahari sama. Ah, baso urang baso e, sasampik-sampiknyo balai, anak rajo kito laluan juo doh sanak. Sapayah-payah iduik kito, amak-amak ambo. Sapayah-payah iduik kito, apak-apak. Nan limo kali samalam tu harga mati bahasanya. Apo, Tuanku? Ndak na awak sumbayang banyak je pitih awak nye, kecek. Ndak na awak sumbayang, Tuanku, baranak jo awak tigo saminggunyo, kecek. Tigo saminggu baranak, ah, urang e. Tu si anu rajin lah sumbayang, Tuanku, ndak ado baranak-ranak doh. Lain lo piuah e, terjemahan inyo. Lah, jadi solat itu untuk apa? Solat itu bagaimana? Panjang kaji, Bu. Kenapo Allah lah mangatokan, "Inna salata tanha anil fahsai wal munkar"? Solat itu mampu mencegah manusia dengan jahat yang mungkar, nan jahek tercegah, yang mungkar tercegah. Tapi kenyataannya, nyo lai sumbayang, Tuanku, pi baa kok bagunjiang juo e. Kenapo ndak tercegah dirinyo dari maksiat? Nyo lai salawat sumbayang, Tuanku, pi kok selingkuh juo nyo, Pak. Kini kan zaman selingkuh terbaru ni, Pak. Sabab ape lah ado. Kalau bini gak andi-andi, takicuah nyo, Pak. Kalau laki andi-andi, takicuah sajo. Pai laki ka palak kulik manih, nyo nelepon ka laki urang lai. "Halo, assalamualaikum." Muah aja. Awak hati-hati dah. Jadi bali-balian lah padusi ko HP Android lai. Video call je tu nyo jo mantan SMA dulu, mantan samo kuliah e. Alah mulai maraso ati tu, takuik je dek ungku ko mah. Tapi amak-amak siko ndak ado doh, ambo yakin. Amak-amak siko je lah ka masuak sarugo tadi tanyo dek Pak Warles tadi. Lah, jadi solat yang mana yang mencegah manusia dari perbuatan yang mungkar itu, Tuanku? Solat yang benar. Mana solat yang benar, Tuanku? Solat yang terlaksana rukun tigo. Rukun fi'ilinyo, rukun zikirinyo, rukun kalbinyo. Lah lamo lo kaji ko nak tadanga dek awak ka timua. Nan partamo rukun fi'ili. Ta'aluaknyo ka ma, Ibu? Ndak tantu. Nan kaduo rukun zikri. Ta'aluaknyo ka mana? Ndak takana. Nan katigo rukun kalbi. Ndak juo jelas. Oke. Kalau ibu manyerah, ambo salasaian. Tapi kalau tantu di ibu, ambo pulang lai. Lah tantu di ibu rukun nan tigo tu? Alun. Alah, nan ma nan alah buliah pulang. Inyo lah tantu mangaji lai. Nah, rukun fi'ili artinyo rukun nan babuek dalam sumbayang jo tubuah awak. Contohnyo tagak badiri batua. Kalau urang tuo-tuo dulu balaguan inyo, "Adapun rukun sambayang itu, yaitu 13 parakaro, paratamo ni." Di rukun fi'ili ko rukun nan bakarajo jo tubuah. Kalau rukun zikiri sagalo nan babaco. Kalau rukun kalbi sagalo nan talatak di dalam ha. Kalau putuih nan tigo ko, Pak, terlaksana dalam kehidupan, ndak maksiat doh, Pak. Awak kan banyak heran, kadang-kadang lah pulang di Makkah. Kadang-kadang lah umrah 15 kali umrah. Tapi karajo-karajo setan tu tato dibuek, Pak. Kadang ko maoh ibu-ibu yo, ini fakta di lapangan ibu-ibu. Kalau ndak bahaji, wak kanyo bu, anyo ijau muko macam dia. Dia mau niroh tadi ko, awak lah ka Makkah bahaji, kayak awak dek anye, gitu. Karena waktu asar sudah masuk, panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo, banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pu. Talantuangkan ayat dunsanak laki-laki, tasingguang katurunan amak-amak ambo, bundo-bundo kanduang, ambo minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo dunsanak, lai bakamaohan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.